Parry a dwi wedi bod yn darllen rhifin Hydref o Papur Menai. A golygyddion mis yma oedd Ann a Siwan, a dwi wedi bod yn rhannu dipyn o newyddion y porthaethu Llanfair Pwll a Llanddaniel. A Bethan a dwi wedi bod yn cyd-darllen hefo Will, gan mae rhifin yr Hydref yno, dipyn o flas yr Hydref. Ifan Jones wedi sgwennu am wrachod Llanddona, ac hefyd roedd o hefyd i sgwennu erthigol ar hanes o Land Rover yn cael ei darganfod mewn ffordd ar draeth Llanddona. Hefo blas yr Hydref a Branwen Niclas i sgwennu'r golofn lenyddol, dewis i hoff gerddi yn ymwneud â'r tymor yna. Ac oedd cwestiynau hawl i holi yn cael ei gofyn i Ann Mary Thomas o Borthaethwy. Bydd hi'n fodlon iawn i ateb y cwestiynau yna. Llynadd, roedd yna ddathlu yn Llandecfan, roedd yr ath i'r Steddfod ail gychwyn, ac eleni, dyn ni wedi cael dipyn o sylw i'r gwaith llenyddol, a dwi wedi darllen gwaith enillydd tlws yr ifanc. Felly mae yna erthyglau amrywiol yn rhoi blas i chi ar ardal Papur Menai.